Mitra Gojek Banjarmasin melakukan aksi babarasih sisa-sisa ratik di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin, usai aksi damai oleh Aliansi Pekerja Buruh Banua Kalimantan Selatan jelang tengah hari Kamis 22 Oktober 2020. Kegiatan babarasih ini sebagai upaya wan kepedulian untuk turut menjaga kebersihan kota sesuai dengan slogannya Barasih wan Nyaman. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Mitra Gojek Banjarmasin melakukan aksi babarasih sisa-sisa ratik di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin, usai aksi damai oleh Aliansi Pekerja Buruh Banua Kalimantan Selatan, jelang tengah hari Kamis 22 Oktober 2020. Koordinator Gojek Muhammad Rizkan wetakoni Prima TV menyatakan, kegiatan babarasih ini sebagai upaya wan kepedulian untuk turut menjaga kebersihan kota sesuai dengan slogannya Barasih wan Nyaman. Muhammad Rizkan mengaku spontan melakukan babarasih ratik usai aksi ini, lantaran kada hanya sekali ini pihaknya melakukan babarasih ratik, namun pada aksi unjuk rasa sebelumnya jua melakukan hal nang sama. Muhammad Rizkan menegaskan kegiatan ini dilakukan karena inisiatif bubuhan driver nang biasa mangkal di kawasan Jalan Lambung Mangkurat nang peduli terhadap lingkungan sekitar. Menurut Muhammad Rizkan, ratik plastik nang dikumpulkan ini nantinya akan diserahkan ke pemerintah Kota Banjarmasin, yaitu Dinas Kebersihan, nang nantinya bisa dimanfaatkan atau bisa didaur ulang. Ke Kota Banjarmasin kan sesuai dengan budaya bersih beriman tuh. Jadi kami sebagai aplikator Gojek, kami punya inisiatif, habis demo kami selalu bersih-bersih. Jadi supaya kelihatan Banjarmasin selalu bersih dan kelihatan selalu beriman orang-orangnya. Udah yang kesekian kalinya? Iya, dari depan simpang 4 sampai ke sini. Nanti diapakan? Mungkin disumbangkan kepada, langsung diserahkan aja ke Pemko atau tempat dinas kebersihan. Biasanya berapa orang langsung yang di sini? Biasanya sih driver ada lima, enam yang dekat-dekat sini aja, yang sering mangkal di sini. Memang lagi waktu kosong atau lagi nunggu sebenarnya? Ya, waktu on itu sih nggak ada waktu kosong, tapi mereka mau bersedia untuk membantu Kota Banjarmasin supaya bersih. Itu dilihat nggak dari hari ini aja kan ya? Iya, betul. Dari kemarin-kemarin kami sudah ada inisiatif untuk bersih-bersih setiap kali ada demo.